Srabosti sidu ikko dol gabur mile bo jeinei jei ta bap ma gorot berainei bhanteunor karone tar sarasari oibe ta nekkulloi. Ebong porobottidi Buddhottun desona suninei te rajar bon onei oi royegoi, raja tare bon baneyegoi. Ebong bor majon manjo gorot bo puribar ekkan sombabona age. Ei sei Kanai golpobo icche sunibong, Bhogoban Buddho amolot godi jeye ghotona. Namo Buddhaya. Te ei ghotonan ghottide Kanar ma Kanare bo dibar somoyot sunno ade padi peye, hissu haddo drobbo padi no pare. Jehetu jekke te pide duppi, se pideyani ta ji jaibore dibatte sejjon buro bhante enei pindu soronot tarare siyeni gojei dinedi, dan dinedi ta jibore di no pare. Idikke gurinei ei ghotonagan ghotte. Ortat te bo didai ta ma gorot berainei aro ta nego gorot jade solat ta ma olode pidi dubi dede. Pidi duppi, jennye pidi duppi sennye bhanteun enei tarare se pideyani dan dede, ta ji jaibotte padi di no pare. Te sedinne ta jibore padi no de. Te Kana jameibo aro olode hoba diye bile ta mukko edo. Hintu sennye jei no pare, aro ekdinne pidi dubinei aro sennye jeyon bhante. Aro tarare pindu danot pidi ani di. Pidi ani dinedi aro sennye jana no oi. Aro ditiyo barotte hoba di ta nekko, ta mukko gorot jedo. Aro te tritiyo barot pidi dubinei siyaniyo bhantegune pindu soronot ene jogar guri siyaniyo nejeyondoi. Te idikke gurinei jekkene tin polla dagineyo iye oye noi jana ta nego gorot. Te ote aro ekko mok loye. Ei Kana olode ikko dol gabur mile elode. Rube ronge dol, je dege tare lube ondo on, lubando hoide ai. Se karone tar nang oyede Kana. Jeredi ei bhanteunor karone mor songsar bhangi jiye honei oi, bhanteun digile gobe ego jat jol gore. Te seni suninei Bhogoban Buddho sei Kana ma goro sidu jeye. Ai dujone jei pijerore loi, Kana hudu? Te nahi bhanteunore digile ragaragi gore, jol gore, gali de. Bile oi bhante, te galagali gore bhanteune bile iye. Te Bhogoban Buddho hotte, "Accha Kana, mo puon do bhikkhuni do tara pindu soronot ejonne. Tara do hono tottun hari no lon. Te tumi nije dan do, te mo puonore hitte goboj tui?" "Oi Bhogoban, bekkani bhanteunor duj noi, bekkani mo duj." Te siyot dhormo hoda suninei Srotapotti margo phol lab gocche. Te Bhogobane hiyongot pherot jadegoi rajbari sinni guri jeye. Rajbari sinni jade solat Bhogoban Buddhore raja odunot enei salam gocche. Bhogobane hudu jeye honei hoi, hoide Kana ma gorot jeyong, te nahi bhanteunore digile ragaragi gore, jol gore, ese. Te bile raggan thamei dibar chochchoi bele Bhogoban. Bile raggan thamei dung. Bana raggan thamei dung siyan noi, tare logottor margor odhikariyo baneyong hor. Te Srotapotti margo phol lab gocche. Siyen suninei sebeden raja tare bon baneyegi. Mo bonno bile bo je no par, nek no par, ta nekkulo sarasari oye. Sang salle honnan no loi. Ibe soyong mo bon honei hoi raj ojjorso dinedi rageyegi. Te raja jekke siyan guri ani annyegoi, ibe mo bon banene bane, te tare honna goron guribo. Te sebeden Sorbartok name mohamatro tare nejeye, dole dale nejinei hoide, "Tui joda iccha tui dan dokkine gor, punyo kormo gor. Punyo kormo guribatte goda dhon sompottiyani tare di, emon bhabe guri dan dokkine gora tollo. Bhante dagire, mile bhante, morot bhante, bhikkhu bhikkhunire dan dibar moton bhante no parar, sedokke gurinei dan dhormo gora docche." Te ei hodagan bhanteune jekke hobulo gotton, hiyongo sidu Bhogoban Buddhor guno mahatto ba Bhogoban Buddho ei agedi se kana bhantegunore digili jol gore, ikkine bhantegunore dan dibar motton porjapto no par aro. Iyen bek Buddhor guno mahatto. Siyen suninei Bhogoban Buddho tarare ekko golpo suneye. Mane siyot golpobot olode ekko undure hidikke hidikke gurinei iye gorede ai, haddoani beleyune hedondoi. Se jatokko nang olode Bobru jatok. 137 nombor jatok tumi puri sele ei jatokko iyan dole jani pariba. Te eibabe gurinei Bhogoban Buddho aro dhormo desona dinedi sei dhormo desonattun hoto manjor je mane punyo oye, tara Srotapotti margo phol somutto onek margo phol penei dugottun mukto oyon. Te amar Buddhor Hoda 24 channel-ot jara jara Buddho baniyani suno, iyot olode sob somoi ami Changma hodadi tomare Buddhor hoda sunei. Ei channel-ot olode icche je golpobo sunilung, ibe olode Dhormo Podotto hodattun tomare suneyong. Te Buddhor Hoda 24 channel-o subscribe guri duo, aro porobottidi ami je video ani dibong, siyeni tumi jate po para, toma idu notification ele tumi sekkene sei pariba.